Tuni 3rd May, second anniversary mangkhom dinga ahung khom ho jouse mipite ho chule speech ho jong banban in hin. Mipi hi alhom poi, ihet khel u hintin, usher hon jong mi ho hi neokhat, anung langa pat um ho jong khu neokhat hin hui tum u hitin. Neokhat amalang jep ahin hitin, abil jep ahin um leu hen. Chi hung vet hoi intin, chule abana jong hi slogan isep kit diu ahin. Chule tunia hung khom jouse hi nam ingailut nau, tuni chana, ipi ham, i zeal pa hi, i energy pa hi, ahat jing nalai hi, ingailut mong mong ahi, ti hi ihe uvin, chule Kuki Zo chate ho lamkai, chule CSO lamkai tampi jong ahungin, nu le pa te ho, right langa jong, left langa jong, chule mipi lah a jong aumin. Sister organization leaders ho jong ahung soso in, ahinla, nu le pa te ho, ho lamkai ho hin, chi CSO lamkai ho hin, khat khat in kidinsah leu hen, phat hi hung gei sang ding ahi jeh a chu, ibol lou diu ahin, ahin, ahung kalsong ho jouse, loi le pai, jaum tah lamkai ho, chule nu le pa te ho chunga, avel avel in kipa thu isei uvin, mabana, Kuki Zo chate a dinga, imakho u, musit um tah a, hinkho iman nau hi, kikhelna hite hen ti chu, ideisah u iphon u ahi e. Tuin, we have another speech from Pi Juliana Doungel, advisor to Kuki Zo Women's Forum Delhi. So we would like to request her.